Reiphyndai Baptist Church, RBC Bangkhao tau church hei electric short cut khuna tau hei mei mu ngam nga tau mei kauna bam ni hei mu du ngam mak khe. Hei electric short cut khuna tau mei kau bam the mi hei. Loi zai pun he ta ho. Pai mak khe. Church lung khou property azu naimei guay tau he. Tau bam ni the. Chuang toi kaimei tei di he khwanna za bam mak kaina. Asai date 7 evening tingzin kaimei ganv khou New Kaphundai RBCC Church electric mei overload sw khou rui mei chuangna masai mu da ngam makna dui marang kai makmei rui le twna masai gu du nuh makna chuang mut kaimei na ta khwanna zau bam gay di the masai guay.